Oh chérie, karibu. Merci. Ça va? Ça va. Meze neza. Nawe? Yego. Biraboneka ko umeze neza pe. Karibu. Merci. Okay. Ndakomeye none. Oh, je ndakomeye, ndaho ndashima buke buke, usibye nyene ko ndushe, maze iminsi ndushe. Yewe, iri zuba we risigaye rihari raryoha. Izuba ni dahe mengo aho nyene ngo ndi muri sauna. Ash. Muhira Ahubwo wawe butanguye n'ibindi mbo mufatiki tubazima mufatiki ndabazima. Nawe urihuta. Oya none. Oya, il faut ko nta byina tuganire. Ah, ku ah. bantu. Umva, burya nari nagukurikiye. Uri wahera. Maze iminsi ntohoza, jesi ndabyumva ingene twohebana indwi imwe ya kabiri itarahera ngo warose umu chéri. Naratohoje ko usigaye ufise umu chéri nguyo. Unoye. Mbwira, ibi bintu ntibibaho, ntibibaho. Hewe. J'uwo munsi naje nje. Umviriza tuvugane. Uyu ni umu ex wanje. Uje gutera induru mu rugo rwawe. Uyu ni umu ex wanje. Indwi imwe duhebanye hama yarose uwundi, ibyo bintu ni ibyahiye, ibi ntibibaho. Sigurira rega, niwe ndiko ndabaza, ntibibaho. Ndakubaza ikintu kimwe. Je ndi umwana wawe? Uri umwana wanje. Je ndi umwana wawe? Uri umu ex wanje, twarahebanye, ibyo None umu ex ndabizi. wawe bisigura iki? Twarahebanye, mugabo indwi imwe. None umu ex wawe bisigura ushobora kuza kumaramaza? Oya, je naratohoje. Ninde yakweretse honyine? Ninde yakubwiye ngo Hello? jewe? Je naje ndagukurikiye gute? Waje ubwiye Nukuri iki? sindavyemera, ndagukurikiye kuva Bite? kwibarabara. Erega noneho ntugikomeye, bari bambaye gusa bisa Je meze neza, meze neza kweri, meze Sinshobora neza. kuvyemera, indwi imwe. Ahubwo Aho umva bisigura wari usanzwe umufise. Utwo nararose akazi kweri. Kubera rero Naronse kubera akazi. afise akazi. None wowe uzagana nawe uri umukene. Apana nuko muri banki. Tuvugana je na wewe. Je sinshobora kuvyemera. Ubu naronse akazi ko muri Uzogira iki? documentation, niyo nsigaye nkora. Documentation. Uzogira iki? Yego. Jewe uzombwira Nkora ubu asha. Hmm? Ahubwo reka ndaza kuguhamagara, hari ikibazo ngira nkemure ngaha mu kanya gatoya. Sinkozi y'ikibi ngaha, icyo twira Genda ahubwo tuvugane gato. bakwatevye, nyaruka. Ndi Kandi mu kazi. ntuze kumurikira jewe, uravyumva? Ndagiye, ndagiye. Riba rijyanye. Ewe. Eh? Uvuze rero ngo Bravo. ngo uyu ngo mupfane iki? Twarahebanye. Mwarahebanye? Kera. Nawe nkubaza, uvuze ngo mwari mumaze iminsi ingahe muhebanye? Indwi 2 zose. None hariho itegeko muri leta risigura yuko aba hari ikiringo abantu bamara kugira arondere uwundi muntu bakundana? Hari itegeko rihari muri leta Ahubwo yari ryemeza yarakereje. yuko abakundana hariho ikiringo bamara kugira arondere uwundi muntu bakundana? Yari yaratebeje. Eh? Nukuri indwi 2 zose. Hewe, none wewe waje hano umukurikiye ushingiye kuki? Nari ndamuherekeje. Aho wari ugiye urahazi? Urugo winjiyemo uraruzi? Oya. Aha winjiye urahazi? Jewe uranzi? Oya kabisa. Ntunzi? Ubundi kubera ko utamufashe neza. Imana yari yamuteguriye wewe, nukuri. None Indwi 2 wamukurikiye iki? Indwi 2 Umva, zari nyinshi. mparure Ngo kabiri, mukundane. mparure kabiri. Ngiye. Wavuye hano. Sawa sawa, murakoze. Rimwe. Murakoze, murakoze. Kabiri, uracari yagiye, yagiye. Hewe, kiragutuna. Agiye. Hewe, uwo mu chéri wa kaka mugikundana ntimwari mwagwanye? Oya. We nawe umenga umuteye ubwoba. Ahubwo jewe yanteye ubwoba, yanteye ubwoba. Ega nawe urazi kwigirisha. Ndabira ko yagiye. Umenga yagiye nawe. Okay. Ubona ko ni ya Niyo chéri yabitse. Ni ya chéri yabitse. Ni ya chéri yabitse. Ni ukuri. Nari nagize ubwoba. Nagize ubwoba. Ariko rero Umenga ni umusazi, ujya mu umenga ni umusazi. Je bari barabimbariye yuko hari akagorane afise mu mutwe. Aho kare naho mwari muti type wawe biraboneka ko yari akigukunda. Umuntu yavuye aje arafata amabisi aragukurikira. Nawe kumva ko ari umusazi. Biraboneka ko yari akigukunda cyane. Oya, je nibaza ko ari umusazi bwiwe. Sinzi ko ari ubusazi, ariko burya ntiyoba akiri ngaho. Oya, yagiye. Okay, noneho mureke kiramutuna. Stop on this. Now. Kiramutuna, ikibifu kiramutunatuna. Hey. Hey. Kiramutuna, afise inzigo kubona ngukunda, kiramutunatuna.